Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabalun kato baunjuakan ka mamak nan datang, adaik tarantang ka dipakai, cupak tatagak nan ka diisi. Raso nak samo dibaok naiak, mak pareso dibaok turun. Kami agak-i ati mamak kok ka talantak, dipikiakan pulo raso kok tasingguang, nak sajalan adaik jo agamo. Kapado Allah kito basyukur jo mintak ampun. Ka Muhammad kito basalawat jo batauladan, ka Al-Quran kito samo bapidoman, ka Ka'bah samo tarakan sujuik. Kami susun jari nan 10, ditakuakan kapalo nan satu, diucapkan untuak nan duo. Maaf dimintak banyak-banyak, rila dipohonkan sagadang-gadangnyo. Maafkanlah kami di niniak mamak, sanak sudaro jo hadirin, ibu jo bapo nan budiman. Sambah jo simpuah kami pohonkan. Sambah sujuik nan jo simpuah, sabaik bungka nan piawai, nan raco luruih mindaun. Ndak baibak jo basisiakan, ndak bainggo jo babateh. Sambah pado niniak mamak nan gadang basa batuan, bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang. Di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tapuak jo tangkai di nagari. Baliau nan bak kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari babaleh, babungo rimbun di adaik, babuah jo kato bana. Dapek baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, dapek balinduang di daunnyo. Dapek balinduang di hari paneh, dapek bataduah di hari ujan. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Daripado imam jo katik, bila maulana jo tuangku. Nan tahu di sah jo nan bata, di halal jo nan haram. Suluah baendang alek limbago, hulubalang jo panglimo, jo manti pagawai adaik, parik dalam pagaran kokoh. Nan cadiak jo tahu pandai, nan arih jo bijaksano. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok, tahu di rantiang nan ka bacucuak. Sarato urang mudo pambimbing dunia, nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak pandaruang, ringan tangan indak pamacah, mamakai risu jo pareso, sarato balun jo sopan. Taruih pulo ka bundo kanduang, lipapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Ka unduang-unduang ka Madinah, payuang panji dalam sarugo. Ambo pado alun bunian, nan duduak jo sukatan. Mamak jo dunsanak, bukan ka sumbo mangulampai, cindai mangambang tali rabab. Rabab sagagang jo timbago, dipatiak mago dilagukan. Bukannyo kami urang cadiak pandai, pandai mangarang jo mahatap, kitab basolang babaco, pokok nan bana ka disampaikan. Manolah mak dunsanak batingkah baruang tangah, balapih balipek kain, salapih rundiang dari kami. Dek lah usah layang pandang, pialah raso dalam diri, biang tabuak rantiang lah putuih, sananglah ati kasadonyo. Basyukur kito pado Allah tu manyampaikan niat nan suci. Tibo niat nan basa dari karajoan bapokok, silang pangka tuan rumah ka dikojo, siwalek nan bakan. Sangajo untuak maadokan acara hiburan bagurau samalam suntuak, saluang oyak ka dikojo. Partamo tantunyo dalam rangko acara malam bagarak, malam mamasak ka dikojo, di acara resepsi pernikahan anak kamanakan kito, intinyo Ananda Afif dan Amelia, yang insya Allah mungkin acara intinyo bisuak ari, ya, Pak, ya. Ya. Walaupun barisuak ari jatah di kami malam kini ko, tantunyo doa dan harapan dari kami tim nan batugeh malam kini ko, salamaik manampuah iduik baru kapado kaduo mempelai, kaduo pangantin kan juo. Semoga manjadi kaluarga yang samawa, bahagia sampai anak cucu. Amin ya rabbal alamin. Dan nan kaduo, kito bagurau dalam rangko mampaarek silaturahmi antaro kito samo urang bagurau, antaro kito bakawan jo antaro kito badunsanak. Sambari nan katigo, kito malestarikan salah satu seni budaya alam Minangkabau, yang insya Allah dan mudah-mudahan ndak ka lapuak di ujan, ndak ka lakang di paneh, tantunyo dalam iko saluang klasik jo saluang modern. Antonyo lai, Mak, urang Padang maayuah banang, mananun kumpa mangko dilipek, dilipek lalu dipatigo. Kok dirantang di kami ndak bisa panjang, Mak, eloklah kito kumpa nan singkek, kito ambiak sakiro paguno sajo. Sakali lai, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Ndak bibak jo basisiakan, ndak bainggo babateh, ketek ndak disabuikkan namo, gadang ndak dibaokan gala. Dapek salam dari kami tim nan batugeh, sarato dari karajoan bapokok, silang pangka tuan rumah ka dikojo. Sabalum kito masuak acara bagurau samalam suntuak, tantu juo ka ganti rokok nan sabatang, siriah nan sacabiak, pinang nan sagotok. Kami perkenalkan diri kami nan ka batugeh malam kini ko, kami sabuik ciek-ciek, tarimolah di mamak jo ati nan suci mangko janiah. Nan ka malutok talang suruah ataupun nan ka basaluang, kito ado kakinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data Batu Sangka, nan asli lo tan barasa dari Sungai Tarab, tapi alhamdulillah kini lah badomisili di Dobok, Luak Nan Tuo, Batu Sangka, itunyo Uda Kamar, ataupun Kamarudin kan ko juo, yang dulunyo juo lo sumando di kito di Serai Laweh, tapi lo lah berlalang buana lah kamari pai baliau, yo. Barikuik nan ka badendang dari sabalah tukang saluang, kito ado kakinantan dari Solok, yaitunyo Nal Syekh Embang Sari atau Inal Solok kan ko juo, yang lah badomisili di Kota Budaya Pakumbuah, tampeknyo di Kelurahan Padang Karambia. Sarato nan di tangah nan paliang gadih, nan dielu-elukan, dinanti-nanti dek kito basamo, artis YouTuber kito yang tak asing lai, jo kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data Batusangka, asli jo barasa dari Sungai Tarab, kapak buruak tagadai maha, indak ka tatabusi lai, etek di ranah Padang Gantiang. Tasabuik asli namo baliau Afrison kan ko jo, yang kito kenal di YouTube ado Mak Son, Mak Son Sauak kan ko jo, atau Mak Son bakawan jo Baruak, itu jo urang jo yo. Dan di balakang kami, di sampiang kami, jo kinantan, asli baliau barasa dari Kayu Tanam, tampeknyo tu lah masuak Pariaman jelas. Padang Pariaman, ya. Tapi lah badomisili juo di Kota Budaya Payakumbuah, tampeknyo Kelurahan Tanjuang Pauah, yang asli banamo Lasri Dalpa, atau nan biaso disabuik di paguruan Lasri Kayu Tanam kan ko jo. Sarato pamain keyboard kito, pamain organ kan ko jo, tak asing lai di sekitaran kito, umumnyo di Kabupaten Limo Puluah Kota dan Kota Budaya Payakumbuah, itunyo senior di musisi, Luak Nan Bunsu, itunyo DJ Yudi Kuncoro, ya, DJ Yudi kan ko jo. Dan tukang oyak Jurmudi kan ko juo, kami juo barasa asli Tenderanah Sariak Laweh, Kecamatan Nangkabeluru, tampeknyo Jorong Sawah Padang, Pokan Sotu kan ko juo. Tapi alhamdulillah kini lah kapak buruak tagadai maha di Tarok Andaleh, Kecamatan Luak, yo. Biaso di paguruan disabuik namo Ampos, anak mudo Pokan Sotu kan ko juo, ketek banamo Afdal, yo. Tuan rumah salain dari karajo pokok, salain bangga, siolek kan ko juo, tasabuik juo kawan pagurau dari Koto Baru, Sumologang, sarato dari kito yang mudiak kasadonyo, yo, dari Parumpuang Batu Bulau. Lah bagabuang basamo kito, ado Depi Desa, sarato Uni Dena kalau ndak salah. Baitu lo, ado tadi Putra Jambak, mamak kito, yang lah bagabuang, silakan marapek manusia kami. Sakali lai, sambia manunggu kandak manusia kateh, tuan rumah, kito sadiokan juo karateh jo pena, Mak, yo. Kito sadiokan karateh jo pena, ambiak karateh jo pena, tu sapantun jo lagu nan taraso. Dek kito lah jarang batamu, sulik basuo, rancak kito tulih namo jo gala. Ndak salasai kami Jurumudi manyaponyo, mandendang bak mamantuninyo. Sakali lai, sambia manunggu kandak manusia kateh dan juo manunggu nan jauah datang nan ka tibo, izin kabake tuan rumah, ko jajangkau muko talampau. Nan bansaik duduak tamanuang, kayo tampek batinggang, dek Uda Kamar Bila Saluang, dek Makson sarato Inel jo Lasri nan soso badendang, dengan ucapan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Salamaik bagurau samalam suntuak, gurau kito bukak jo sanggalang. Dan juo kami perkenalkan juo, alhamdulillah malam kini ko kito dihadiri oleh YouTuber kito yang tak asing lai, yaitunyo Bini Kapro, pimpinan Bang Beni yang lah bagabuang di adapan kito, yo. Tanah jadi lalai, lalai, lalai. Anak urang jauah. Oi, tambah lalai, oi. Oi, lalai. Cupak panuah gantang balanjuang dema, cupak anak tigo, lugalai tapakai di Minang, kabawi oi di manyo lah kininyo, kini alai o Tuhan nak ai. Nan jo sambah salam di anjuang dema, kabake dunsanak nan basamo alai, garajo pantun kota lampaui oi di manyo lah kininyo, kini alai o Tuhan nak ai. Ai dicabiak kain di bani amak, dicabiak pantiang anu, kanai tuan pantiang anu amak, pai karami ninyo den, ninyo lalai yo Tuhan ai. Mintak tabiak kami bajanji, amak bakeh dunsanak nan basamo. Alai Tuhan ai nan basamo, amak, pai ragu ninyo den, inyo lalai lah dindin ai. Nan baringin lah dipakanakan, dema ai di muko lah kantua nagari alai, alai makantua nagari alai, oi di manyo lah kininyo, kini alai nan kanduang oi. Oi, dek yakin samo baniaik, dunsanak batamu awak malam kini alai, alai samalam kini alai, oi, di manyo lah kininyo, kini alai, oi, Tuhan, oi. Oi, baringin amak dipakanakan, amak, di bawah kantua nagari, amak, kantua nagari ka den oi. Oi, dek yakin dek amak samo baniaik, amak, di Koto Baru malam kini, amak, malam kini sawan den inyo. Bismillahirrahmanirrahim. Pacah talua papanjang pardana, iko dari Uni Dena, Depi Desa, Jormo Magang Kawan. Salam tatumpahkan nan basamo, salamaik baguras malam suntuak, ndak bibak dipasisiakan, ndak digawa bate. Dan baitu pulo salamaik maminum pidu baru untuak kaduo mampalai, anak daro jo marapulai yang baisuak ari ka basanding duo. Mudah-mudahan manjadi kaluarga yang samawa, andaknyo bahagia sampai anak cucu. Amin ya rabbal alamin. Di lai Singgalang jo Jurmudi, tolong pulo gelek biko ka Singgalang Lompek Benti, sampaikan bana ka munjai yo. Ya, tolong tuan rumah kotak kito ciek, kotak aqua yo. Basaba Uni Dena oi malam kini ne Uni, kandak nak samo ne kami bari lalai, oi kami bari dima-dimanyo. Nyampang ko lansia amak jo nan kini amak, indak kaco oi sampai mati amak, antah ko i Jo nan kini nan ma bana Uda baco dek Uda. Tolonglah kini Uda, oi, manjalehkan lalai. Nak adenai jan diagiah sajo. Kalau nan itu dek mungkin rasio, Mak, indak doh mungkin dibukaan, Mak, dibukaan layuak den dio. Oke, DJ, langsung kita pakai musik Singgalang Lapeh Bentinya.